domingo, domingo. Ok, ya. Hola todo el mundo, ¿cómo están? Yo soy Juli y hoy vamos a hablar de los tipos de estornudo. Creo que todos y todas tenemos varios estilos de estornudar, pero estos son los más comunes. Y empecemos. Y bueno, si les gusta el video, denle manito arriba. Dime cómo tú estornudas. Me dolía la garganta. Y bueno, si te gustó, dale manito arriba, suscríbete, comparte este video si es que te gustó. Y si es que no te gustó, igualmente compártelo para que cada vez seamos más y más y más y más. Y bueno, sígueme en mis redes, Facebook, Twitter, que te las dejaré aquí abajo. No olvides de agregarlo a tus favoritos, así me ayudarías mucho. Y antes de terminar el video, quería mandar unos cuantos saludos. Miguel Sabe, como siempre. Y Cristian Arias. Y bye.